ASDC a-party ta kali. ASDC amei along lam nangkethandunji aphan a-ot ta ave. Seta latum ke vanglo, ASDC aphan nangrokang ma nangrokang ke. Ningkan phlikep an kachesong arjap tip nanglitum pu nangputekang. Pen Hemprek ta longvekji pu nangputekang. Itum kecho longle, kejun longle chibikok, arni, ar-e, arve chibikok, seta ningkan phlikep akeng kam ilitum kechejorpon, kechejor damlong. Halabangso aphuthak ilitum aphan nangrotekang ma nangrotekang ke lake. Itum kedamtang 17 May arni nanglitum. Hoitu neli papat jet ne pide nangkethan, nanglitum anu hini dar jun longlo. Constituency arlo branch hehuri lo, kopi alam si ilitum than nangthu thekji ma. Ba rat aphan kosonsi kethanponji ma. Halabangso alamthe heihui abangke. Pini nelitum bangkethom un-an abangke nanglitum athengno keningjeponji aphan chisitponlo. Kedamtang apor ahut pini ke chini ma nangtum. Jongsi bang pudun bang do pulote tolongji, halabangsi thakdun nangji. NGO pen le hangrapetlo, komane a-club pen le hangrapetlo, komane individual abangphu pen le hangrapetlo, chingrumpetlo pulote, hangrapetlo pulote, labangso Article 244A abangke pachunpon unji pu abangke ilitum thandak thek nangji, thandak hai nangji. Nangli inutvet custom asong hangre long un-elo. Nangli APHLC det hangre long un-elo. ASDC det hangre ta long un-edet tahai. Halabangso long un-edet na pu akematha itum chingrumpet pen lote isivet po apot jakong ta themjotpo sorkar aphan. Kachingki avar. Pini ladak la Balipathar Thong Nokbe High School pu adung lo dak community hall along nelitum. Ladak ASDC hisap pen abangke Autonomous State Demand Committee pu asong hisap pen Bokolia District Committee pu dak asong ja atum pen amei si dak nelitum dulin. Bokajan District Committee pu amei abang si dak pedo. Lasi dak laso amei pedo nangkok abangke isi abangke kedamtang tarik 17 arni arlo chiklo nelitum ASDC amahang kethek arni pu talon si hadak abangke kaprek kaprek asong aphan ta hang lapen CEM, MP akehai atum aphan, MLA akehai atum aphan ta hang. Lasi laso alam pen ASDC aphan penang an atum ajahak atum do atum kali seta isi hini asong isi ke hala J I Kathar atum ba laso thakse ajahak isi inut banghini atum nangningjedunlo. Atum ke BJP pensi klem rapet, bate mane atum pensi klem rapet. Pi kam nangtum ke, atum ke ASDC ke BJP dun-etlo ma, mate hadak nangsi dun-etlo ma. Pu alam haihe si nangningjedunlo, laso alam kachepaklarji aphansi nelitum along along dam. Pini ke daklo, lasi laso alam abangke jasemet nelitum kipu abangke Hemprek kehang ke Karbi Anglong arat an kehang rapet nangji. Inut banghini kehang longle. Alamthe ke ba long ta long tahai, longle ta longle tahai. Seta anuttin Karbi ta dak arpu dolo, adaito dolo, Hemprek kehang kapelongji aphan. Alamthe Karbi pu atum an abangke along prek kedam thekthelo. Daksi dopo. Delhi ta hem do tahai mene. Inut banghini hala ex MP, MP atum ke ha Delhi ta hem do, ha Guwahati ta hem do. Seta alangtum atirim taram kadokave pen aron ajutang cheklemji abangke dak Karbi Anglong. Lasi daksi kedoji apotsi MP, MLA, a CEM, a EM atum anta la Hemprek kehang nangcherap nangji. Nelitum ASDC ahin pen kipu abangke lahenlo. Lasi alangtum an hanglo. Nangtum BJP atum ta nangtum chechak-etlo ke. Nangtum ha Delhi a-leader atum asi keningjelo ke. Election hailo pulote netum ke mane Hemprek nangpipo pusi nangtum kipu ke. Laso apotsi nangtum ta Hemprek cherap nangpo, Hemprek kehang cherappo, Hemprek pelong nangpo. Te Hemprek longledet pulote itum akhei Karbi atum ke virdetpo. Alamthe India along ke lason akhei kevir dolo, alangtum adim ave, aklong ave, jila ta longle, Hemprek ta ave, la kadokave pensi Bharat adet along 200 susi akhei so atum ke vir-etlo non ta. Lapen non ta siksak-olo, ajila ta ave, pu hala Manipur along ta Kuki atum ta ajila atum ta avedet apotsi hadak bang atum tengkhenglo, siksaklo, halatum pratjamlo. Si laso atengsi dak ta mo arnisi prapjin pen nanglerokji. Kaprek atum vangpakpo, methang a-state avedet apot cherai ta un-elo, jan elo amat Karbi atum ke kaprek adim pen vang adim avelo. Bang ha Bangladesh pen vangpo, West Bengal pen vangpo, Tripura pen vangpo, ko-an pen vangpo, amatsi dak plengset pulote itum abang ke mo ke dak ke itum aphan nangdongthippo. Lasi laso karjap unlang esek si itum charjap nangji pu alam pensi pini dak district committee along abang ta mane nangchingvai. ASDC ningkan 39 lo keklem. Ningkan 39 keklem pen abang ke angbong along MOU toklo, council aphan power pebatlo, tangka pebatlo. Jitu niki hala accord chetokte ako, ASDC pen government accord chetokte ako keklem un-e akam non klem unlo. Accord chetokte ako ke council ke khoros un ke 50,000 vera scheme chot. 50,000. Hala PWD executive engineer atum level an. Seta non accord chetokdet abang ke dak ke a-limit avelo. Ko-an a-crore ma project ta klem unlo. Pen laso arpu abang ke dak ke chief engineer ason thaksi, additional chief engineer atum aphansi kipilo. Seta halabangso abang ta state kalidet apotsi, non abang ke state government atum nangvilo, non ke ilo ha Congress a-state government ahut penlo, pen non lasi pachedun thotlo. Te nangtum council along abang ke la-an akam kethe, 100 kuti, 200 kuti akam ke nangtum ke 50 kuti akam ke klem un-e.